Selamat petang. Anda mesti teka-teki di mana saya berada di sekarang. Okey. Okey, keindahan di pantai ini adalah berada di lokasi Bandar Remis, Perak. Okey. Kenapa saya boleh berada di sini? Sebab saya akan sharing satu daily task untuk mekanik punya schedule saya ni. So saya akan sharing apa yang kita buat di lokasi di sini tersebut. Okey. So actually hari ini kita ada tuan rumah untuk model yang ini. Okey.